Hoy comenzamos a entregar las llaves de nuevos hogares. Cada espacio fue construido con dedicación, pensando en el bienestar de quienes hoy inician una nueva etapa. Gracias por confiar en nosotros para hacer realidad este gran paso. Agradecimientos especiales a todo nuestro equipo de trabajo, operativos, administrativos, contratistas y de apoyo, así como a la gerencia de Centro Sur, administrativa, financiera, técnica, comercial y arquitectura por el aporte a este exclusivo proyecto.